Paragasu dan Mondo berkait rapat antara satu sama lain. Namun, setiap satu makhluk mitos ini mempunyai ciri-ciri yang berbeza. Paragasu digambarkan menyerupai makhluk halus yang berwujud anjing gergasi dengan lidah yang panjang, mulut besar dan berwarna merah di belakangnya. Ada kepercayaan kaum dusun yang mengatakan Paragasu ini merupakan binatang peliharaan Mondo yang merupakan sejenis makhluk halus. Dalam versi yang lain juga menyatakan bahwa Paragasu merupakan anjing berburu makhluk halus yang dipanggil Korombuau. Tugas Paragasu adalah memburu jiwa-jiwa manusia dan menangkapnya untuk dipersembahkan kepada Korombuau. Istilah Korombuau pula merujuk kepada roh-roh jahat, kerana orang dusun zaman dahulu takut untuk menyebut nama khas setiap roh jahat, maka mereka menggunakan istilah Korombuau untuk merujuk kepada kepelbagaian jenis roh jahat. Korombuau ini dipercayai merupakan roh-roh yang memiliki tingkat kejahatan dan lebih kejam. Beberapa suku dusun juga mempercayai Korombuau merujuk kepada roh-roh jahat yang disebut Rogondayo, Pempula Langgoi, Tumot Pelong, dan lain-lain. Menurut kepercayaan mereka juga, Paragasu sering ditemukan di hutan-hutan tebal. Namun, banyak juga kisah mistik yang menceritakan pengalaman orang zaman dahulu yang melihat Paragasu di kawasan perkampungan mereka, misalnya di bawah kolong rumah. Ketika anjing gergasi ini tidur, lidahnya akan dibiarkan terjulur keluar sehingga panjangnya beberapa kaki, bahkan meter. Namun begitu, orang dusun memiliki petua untuk menghalau makhluk halus ini. Mereka mengetahui kehadiran makhluk ini apabila mendengar lolongan anjing yang panjang di dalam hutan, dan ketika itulah mereka akan mengucapkan mantra ataupun rinait untuk menjauhkan diri mereka daripada bencana yang disebabkan oleh Paragasu. Mantra atau rinait itu berbunyi seperti ini: Sitak Bariu Lak Tutum Borihan Somputulok Memusik Somputulok Tusigon. Maksudnya, pergi dan beralih ke dirimu, beralihlah ke dirimu, beralih menyalah, beralih disalah. Menurut kepercayaan lama, sekiranya tidak mengucapkan mantra atau rinait tersebut, mereka yang mendengarkan lolongan anjing di tengah hutan itu akan jatuh sakit kerana Paragasu akan menangkap jiwa manusia yang mendengarnya. Kejadian orang sakit kerana Paragasu ini akan melibatkan khidmat pembolian yang selalunya akan membacakan mantra kepada orang tersebut untuk meminta maaf kepada Paragasu. Rundingan dengan Paragasu itu haruslah dilakukan dengan penuh adab, kerana jika Paragasu merasa dipaksa atau tertekan, ia akan melawan dan membuat lebih banyak orang jatuh sakit. Dalam kepercayaan kaum dusun, Mondo adalah sejenis binatang mirip manusia di mana dia memiliki struktur tubuh seperti manusia, tapi peluh dengan telinga runcing. Tidak begitu diketahui apakah Mondo ini manusia hutan atau spesies monyet, tapi dari kisah-kisah pengalaman yang pernah bertemu dengan makhluk ini, Mondo mirip manusia, cuma berbulu serta memiliki tubuh yang sangat besar dan setinggi rumah. Mondo sebenarnya adalah makhluk penjaga rimba dan dia adalah raja hutan. Mondo menggalas tanggungjawab sebagai penghukum untuk mereka yang merosakkan hutan atau mereka yang melanggar pantang larang rimba. Makhluk ini sangat benci dengan manusia yang membakar hutan sesuka hati atau membalak hutan dengan sembarangan, kerana hutan merupakan rumah untuk makhluk ini. Kadangkala makhluk yang digelar Mondo ini akan datang ketika petir dan guntur untuk menghukum manusia yang melanggar pantang larang yang ada di dalam hutan. Mondo ini dikatakan tinggal di lubang-lubang dan
gua-gua di tengah hutan rimba yang tidak pernah dimasuki oleh manusia. Makhluk ini juga suka mencuri jiwa-jiwa mereka yang tinggal di dalam hutan. Mondo memiliki jenis anjing gergasi yang sangat besar dipanggil Paragasu. Menurut salah satu versi kisah lisan di Keningau, pada saat jalan Keningau, Ki Manis dibina merentasi perkulungan Krok ke para kontraktor tanpa sengaja telah membina jalan berdekatan dengan sebuah lubang tempat kediaman Mondo yang ada di puncak bukit. Orang-orang yang membuat jalan terkejut kerana setiap kali meratakan tanah berhampiran lubang tersebut. Beberapa minit kemudian, kawasan yang diratakan itu akan kembali pada keadaan asal. Peristiwa itu dikatakan berlaku berulang-ulang kali, sehingga mereka ketakutan. Bagaimana mungkin bukit yang sudah diratakan kembali menjadi bukit yang tinggi semula? Tidak hanya itu, pada suatu ketika, banyak cedpolak dan lori-lori pengangkut tanah juga dengan anehnya tiba-tiba hilang. Ketika mereka mencarinya, cedpolak dan lori-lori tanah itu sudah berada di bawah jurang yang ratusan meter kedalamannya. Anehnya, lori-lori dan cedpolak itu berada dalam keadaan baik tanpa rosak dan tiada tanda-tanda ia terjatuh seperti pokok-pokok patah. Maka kerana itulah, ada jalan yang telah dipesongkan menjauhi lubang yang didakwa merupakan tempat tinggal Mondo. Selain itu, kampung Mondo Tambunan juga dikatakan mendapat namanya setelah orang kampung berjaya membunuh Mondo yang datang menyerang dari arah hutan dengan menggunakan sumpit dan peluru dari kulit tebu. Di kawasan kaki Gunung Tusmadi juga ada legenda Mondo yang mencuri padi orang kampung. Ada juga kisah mistik yang didapati dari Keningau dan Papar yang menyatakan pernah bertemu dengan Mondo di dalam hutan, dan ada yang menemukan anjing peliharaannya yang selalunya suka tidur di denai-denai hutan sambil menjulurkan lidahnya sepanjang 1 meter. Demikianlah kisah Mondo dan Paragasu. Tidak ada yang dapat memastikan sama ada kedua-dua makhluk ini wujud. Semuanya kembali ke diri masing-masing untuk mempercayai atau tidak. Apapun, legenda tidak selalunya benar dan tidak selalunya salah.